Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Dr. Yusuf Mpungula, Secretary for Natural Resources and Climate Change, Paramount Chief Yungu, Dr. Locke Sikwese, Secretary to the Vice President, and all senior government officials here present, Councillor Ronald Kaira, Chairperson for the Chitipa District Council, and all the councillors here present, Senior Chief of Lambia, and all the leaders here present, Pastor Frida Kalabo, Officiating Clergy, and all the religious groups here present, Amandia Bambo, Anyamata, ndi Asungwana. Mundilole kuti iwelenge speech yanga kenakonso ndilankhula mawu kuti tiwonjezere. Distinguished guests, ladies and gentlemen, today we gather to mark the launch of our national forestry season under a very important theme: restore forests and land to secure food production. The interplay between health and forests and food security is a necessity for survival and prosperity. Therefore, the theme for 2024-2025 National Forestry Season is not just a call to action, it is a fundamental necessity for our country. It does resonate with our aspirations for a greener future and holds profound significance for our ability to enhance food production across our great nation. We are witnessing an alarming rate of natural disasters. The country has experienced Cyclone Freddy and El Niño in the past year, and this poses a significant threat to our environment and food production. Trees and forests are the pillars upon which our food systems are built. By committing to restore our degraded forests and landscapes, we are not only preserving our natural resources, but also boosting our agricultural productivity. Well-managed trees and forests enhance soil fertility, improve water retention, protect against erosion, and create a more resilient environment for growth. In our country, agriculture forms the backbone of our economy. The restoration of forests is not just an environmental necessity, but an economic imperative. The newly launched policies in the agriculture sector that include national agriculture policy, agricultural land resources management policy, and national irrigation policy are expected to promote sustainable land use. Government is taking meaningful steps towards ensuring that every citizen has access to sufficient, safe, and nutritious food without compromising the environment. I would like to take this opportunity to acknowledge the invaluable contributions of our development partners in tackling the challenges of deforestation and promote sustainable forest management through tree planting and natural regeneration, which is a cost-effective and efficient way to restore degraded forest landscapes. The projects on the restoration of forests and agricultural landscapes are making a significant impact in our communities. Amaindi abambo, mafumu atu, mundilole kuti ndilankhule kuti nkhalango zathu zili pa chiopsezo kwambiri chifukwa cha anthu osiyanasiyana amene asankha kuwononga, ena kuwutcha makala, ena matabwa. Koma chovuta chachikulu chona kuti
amadula mitengo kugwiritsa ntchito umene akufunira, koma mitengoyo anadzala si iwowo, komanso akadula mitengoyo samadzalanso. Choyipa kwambiri akawuzidwa kuti tizale mitengo amachita mwano, amakana. Tinali kulaipula izulo, mtengo uliwonse umene adula amabwezeresa, komwe iyo ndi kampani yobwera ndipo izapita. And yet we Malawians are destroying our own environment, are destroying our own trees. And when we are asked to say, let us plant, timakana. Kukhala ngati kuti tili pa nkhondo yofuna kuwononga chilengedwe, ena amaganiza kuti akuwononga mitengoyo to punish government, akuwononga chilengedwe kuti boma livutike, forgetting kuti boma limabwera limapita, lina libwera lipita, but Malawians are still here. So timuwononga chilengedwe, komanso chilengedwe chikafuna to fight back, you can't defend yourself. Cyclone Freddy inapha anthu ambiri Malawi muno. Chifukwa chani? Mmene Amalawi tichitira ndi environment, mitengo yathu. Ndiye a senior chief Maulambia, ndifuna mumve kuti what you have said is so significant, so profound. Chifukwa mwalankhula nkhani ya mabylaws, kufunika kwa mabylaws nkuonera kuti anthu amadziwa kuti this is not political, amadziwa kuti izi zachoka kwa mfumu. This has to do with our culture, this has to do with our way of living. Ndiye mabylaws mafumu onse mdziko muno akakhala ndi malamulo awo of punishing those that are destroying our environment, zithandiza boma kwambiri. Because people will say, look, it's not about politics. Chingale boma ikamachita, it's not about politics. It's about our own survival. Ndiye mafumu akuno kuchitika kukalonga, chisanzo chimene mwaonesacho, ndipemphe kuti mafumu ena Malawi muno, ndikuziwa mafumu ena Malawi muno, Akomani, Amberwa, Akaduya, Paramount Kawinga, mafumu onse akuyesesa komasangati izi wokafunga mafumu amono athandizire kuna kuti those that are destroying our environment should be punished. When it comes from you, our chiefs, our senior chiefs, Paramount, headmen, group league headmen, people realize that this is not political. It is the way of life. It's our culture. That is about the way we live. Ndiye ndipemphe kuti ngani ya mitengo yodula mitengo asino chifi nditu Mulungu akudaliseni. That is profound, that is very important. Mulungu akudaliseni ziko mkwambiri kuja zimene mwalankhulazo. Ndinenenso kuti aliyense azindikire kuti today is not tomorrow, lero si mawa, and mawalo we are looking at ana amene tili nawo. Zimene tili nazo lero, tikusangana nazo lero, by way of example, zimene Kamuzibanda anasiya. Kamuzibanda kulibe zule anapita, but we are enjoying those infrastructures. We are enjoying my development amene ajawo. Kamuzibanda akanati it will not live forever. Ningopanga zazing'ono zing'ono basi ndizipita. We'll be suffering today. Koma zambiri tikunjoya lero si, tikuonongazi, tinamanga sife, anasiya ndi anthu anzeru. Therefore, ife amene tili pano lero, mafumu, anthu amama, whoever it is, tiziwe kuna kuti ana awowo they are vulnerable. Vulnerable, chifukwa kuti they are helpless. Ifeyo zimene tikuchita lero, tisiya dziko lanji kwa ana. Mitengo tikudulayi, tisiya dziko lanji kwa ana. Let us sit into our decisions, our action plans. Generation your future ya now is at the center, is in the driving seat. Chipatika yangana dziko la ana, we first will live a comfortable life. Because we are constructing a country that will leave the children very happy.
kubwera kuno lero ndiyathokoze Dr. Yusuf Mkungula ndi timu yanu, Bwana Kamoto, Bwana Zulu, Tango, ndi wonse amene mwachokera ku natural resources. Kuna kuti program iyi is because of your time, your energy, your patriotism. Ikaweza tu kukala program ya shortcut, but what you have done here is a display of patriotism yenyewe. So I need to kupita kuomba kwa majaombele mmanja hizi. God bless you and thank you very much. Nitokozeso Dr. Lucas Kweste, amini matokera office of the Vice President. You did not say, this is to Avangana resources. This is to Buza. Kuma kitumo kile chito ya zanu. Ngati mkwila kumweko. Into anzo kwila chito ngoma, let us work together in partnership. Kila kwila chito limozi, ziko lina ngoti. Ziko lienda. Munapemba kuti tikondane anzo kukalonga kuchitipa. Our extent. Sanje kukalonga kota kuna kuchinji tonse amalawi. Balibe zoti awamena bana kujaga mufika wasena awamaupa no. Unokoto alomwe aliko atakwatira kunoko ali kwambi. Ena alikumwera. We are one people. Let us get jealous in people hapo yudi. Isaunongeke kifo cha Zandale, kifo cha Sajaliza bino. Ziko ilini dilokongola ili. It's a beautiful country. Amena kuononga dziko lisinkukutuya ikapena mbuzi ndi anthu. Dziko lili kuonongeka not because kuti mbuzi mikango no, akuononga dziko li Malawians. They have simply chosen kuti ife dziko tiliononga for the political reasons, whatever reason they may have. Koma dziko ili tiliteteze. Dziko ili tiliteteze. Akumwera kapabwera kumpoto kuno akupita kwao. Akuna kabila kumwera tikota pakati akupita kwao. This government wants everybody to be happy. And happy not just by definition, but meaning. Let us be happy. Mawena Dipempe and Katinga Ogila Chitomboma mafumu ndinosameti pa. Kuna kuti chikhalidwe ndichofunika kwambiri culture, the way we live. Ndizofunika kwambiri. Kamene amavina tinafunsa mino yachokera kuti apa. Achokera komwe kubisuku. What you may not know is kamene anakusema kuti we program a vice president kwera mukavine. Then you just wake up kuchaba sitena tie tikavine. They spend a lot of time. Upanga practice. Mena banga practice chakuja jibina mali yake. Tunapasa nini? Boy, anapanga practice. They spend time practicing uti zikakhale bwino apoko. Therefore, tipeleke ulemu, tipeleke value. Basi tukafene sisi. Abwera kusavina hapo ndi manyamuka pano kupita kunja itozi to appreciate. You find I remember during my primary school days. Timauzu kutoka kubwera anduna. Mpanga practices, mpanga practice 1 week. Anguna kubwera. Basi tikangwaka kupanga display tutakuwa zikazija. Within a minute basi. But then you said you mean the whole week practicing basi. 1 week. And you make me dance for just a minute. Simile zijazo zimachonyeza kusa mbesesa the value and what has gone into that dance panga preparations. Ndieno Dipempe Dr. Sikwesi mulibano akungula chisafi yonse. Next time you accompany me kupita kuna kuli konse akamavina ndikangonyamuka nonse so kunyamuka musikapeleka. Musipanga no, it's not a joke. You get prepared not to kapeleka kandrama ka token utianda tenga ka 1000 ebola ndola ndikupeleka. That's why I refuse to put but 200,000 but 2000. That must pata na 5,000 okauka. We go and give them to appreciate. Amena ajao muona appreciate ana. Because I'm motivated, they know kuti culture. It is us. Next time we come here, more than we know a Salim more than we know a four. Why? They are motivated.
It's the way we live, it's our culture. Ndiye ndikupempha kuti kuyambira lero kandi ya president, kandi nduna, kandi MP, mukakhala kwakoma bali ovina. Just get ready to kupita tukakumana ndi anthu amene ali akumudzi. We come from Kumudzi process. Those we come from Kumudzi. We all come from Kumudzi. Tafunzira, yes, but we have our roots. Kuna tikamaliza timapita kupano kama chokera panwe. Kwa kama chokera panwe. Ndiye ndikupempha ndi asikwese sikupambira kunambira sanga hapa. Nditonse akuboma. Tikabali president akulowa kasana lowe kuma anthu akuvina. Government officials no solowani. Katokozeni kapelekeni. That is our culture. That is our culture. Usakupila basi kawanisa kupeleka. Watu walipo ovina lipo 20, 25, 30 akuvina bapeleka wanisa ugani. What did you mean? What did you mean? Here, culture is culture. And wakama vina kuvini na kuwa makala kutabanga practice for a long time. Dina, can I ask Grace Kamisa to come here? See, can I have a poem? Is she around? Is it Grace Kamisa? Is she around? Zakuno mwana wa kitu. Sika na mele analima hapo and he was excited. One is courage. Kuima hapo ni courage. Secondly, ni msikana. Msikana. Hey. These are models of excellence in life. Amene hii ufuna zakale chanu kwa kuna. Abuda funa zakale nesi. Now this is the journey that she has started. For her to reach that preferred future, I am the Muzambiri. So it is us, Akuru, to protect her, to support her, motivate her, put in that preferred future. Even Mustawa would know. Unless this year, you can't go to Ameni. Chimutandise, asike na nzake anyamata, I want to be model of excellence. Maya lipo? Ibambo? Ndiye amenei ugaba sana kolo. Tipasa matumbawili afendeleza. Ugaba sa mama akafile munda kibanga chomuzikalia iwe. Komanso, she's a student yet. We want her to azikapanga study. Ndiye magesi kuna achima will give you machine a solar. Ukangoyasa magesi ukangoelenga. Yeah. Dichi manga ichoto kama sema bolo ufuna kuti you should move on with life. Ukuzile zungu kabili. God bless you. Akandidira kunyamula ichi. Komanso osa mazivera chisoni ngati Mulungu anakulenga iwe iwote pa form. Uzingothokoza Mulungu and live your life. And kupanga zinthu zoti zikupita pasogolo. Can I ask Chaupi Sikwese? Chaupi Sikwese. Tamuza ni Chaupi Sikwese abwele kuno. Chawanangwa? Oh, ni Chawanangwa? Chawanangwa, Yo chapa, the same. Chaupi Chawanangwa, Chaupi Sikwese. Mwaona mena mavinira? Amavina with no apologies whatsoever. Awafuna zakale dogo dawa. Ilivyo dogo dawa msasile paseu. Study hard and be a doctor. You are a model of excellence. Awazo kia kwa sababu wawili hapa dereza. Ni kutoka welengena. Nichimanga.
Abase. Unipigia subuhi eh? Kuna asikala ya nyamulire. Chimene ndifuna kulankhula chonena kuti tiyeni tilikonde dziko lathu, tiyeni tikondane wina ndi mnzake, tiyeni tisaononge mitengo, tisaononge mitengo, tisaononge zinthu zimene boma layika pamalo kandi milacho ni makolo wake. Ndiye nditokoze kwambiri pomaliza Paramount Yungu, nditokozenso asino chief ndi mafumu nonse nditonse mechabwera pano. Mulungu akudaliseni programu yakhamba mwamba kwambiri, iteteze mitengo yathu, iteteze chilengedwe, tikondane wina ndi mnzake, anasukuluwa tiyalimbikise, tiyathandize, komanso tionesese kuna kuti miyambo yathu tipase ulemu, tisanyoze. Distinguished guests, ladies and gentlemen, I now declare the 2024-2025 National Forestry Season officially launched. I thank you all for your attention. May God bless you and may God bless Malawi. Sana ibale NIF, mnakamba za NIF. Mnakamba za NIF. Ndamba. Napulika. Menda uli ndamba mo, ndamba. Amini makana wakubi hawa. Ya PS. Ukoso. Ya PS iso. Menda ni ndamba. Alibano. Ndamba. Koni yao mjenge mkali vile by Friday. God bless you all. Thank you. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.